Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче куракансем валли Ҫӗнӗ ҫул парни хатӗрленӗ. Сцена ҫине «Кӗрен чечек» спектакле кӑларнӑ. Асамлӑ юмах ачасене те, аслисене те кӑсӑклӑ пуласса шанаҫҫӗ артистсем. Кӗрен чечек юмаха пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл пурне те ҫывӑх ыйтусене хускатать. Ҫавӑнпах Вячеслав Оринов режиссер Сергей Аксаковӑн произведенине суйласа илнӗ. Шӑпах ӗнтӗ Ҫӗнӗ ҫул умӗн ачасене валли пысӑк парне пулать тесе шутларӑмӑр. Ҫавӑнпа ку пьесӑна илсе ку юмах тӑрӑх спектакль хатӗрлес терӗмӗр. Хатӗрлесе ҫитертӗмӗр ӗнтӗ. Вӑл ыррине кӑна вӗрентет. Пур юмаха илес пулсассӑн та ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Ку юмахра уйрӑмах тата хӑв тӗп, тӗп шухӑш ӗнтӗ хӑвӑн ҫинчен шутлани мар, хӑвӑн пурнӑҫра тепӗр ҫыншӑн пама хатӗрри. Вот вӑл тата ӗненни, телее ӗненни. Ҫын тӑрӑшсассӑн, малалла талпӑнсассӑн, ырӑлӑха, чунлӑха ҫухатмасассӑн, паллах, вӑл хӑйӗн телейне тупатех вӑл. Иккӗмӗш ҫул ҫамрӑксен театрне «Единая Россия» парти пулӑшать. Спектакль лартма «Культура малой Родины» проектпа килӗшӳллӗн укҫа уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа постановка декорацисем тӗлӗшӗнчен те, тумтир енчен те пуян. Сценӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Валентин Федоров илемлетнӗ. Юмах сӑнарӗсем питӗ хӑйне евӗрлӗ. Арҫури тӑрнаккайсем ҫинче утса ҫӳрет, вупӑр карчӑкӗ самокатпа ярӑнать. Юмах ҫав тери таса та ырӑ. Аленушка сӑнарне Антонина Чернова ҫамрӑк артиста шанса панӑ. Питӗ яваплӑ маншӑн ҫак спектакль, мӗншӗн тесессӗн мана шанса пачӗҫ пысӑк роле. Анчах та тӑрӑшсан веҫ пулать тесе каларӑм та хама. Вара малалла утса пырап ӗнтӗ ҫав пек. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виталий Сергеев ташӑ рольне ӗненмелле калӑпланӑ. Пирӗн ҫамрӑксен театр йышӗ ҫав тери телейлӗ. Ачасем валли ытларах вылятпӑр. Ку пирӗн кӗрен чечек юмах ачасене тасалӑха, тӗрӗслӗхе вӗрентет. Эпӗ ку спектакльте тарҫӑ ролӗнче. Хама май ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, хамӑн ӗҫе тӑватӑп, анчах ку тарҫӑ вӑл та, мӗнле калама та, чунтан парӑннӑ тарҫах мар, хӑравҫӑ тарҫӑ. Ун пекки те пулать пурнӑҫра, ҫавна та кӑтартса памалла. Спектакль ырӑпа вӗҫленет. Урӑхла пулма та пултараймасть. Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче кашниех асамлӑха ӗненет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.